Początkowo była taka koncepcja, żebym mówił tutaj do mikrofonu, ale ona upadła w pewien sposób, no i muszę używać tylko własnego głosu. Przepraszam, już własnego głosu, także no, mam nadzieję, że będę słyszalny. No, witam Państwa na wykładzie otwartym Szczecińskiego Oddziału Polskiego Towarzystwa Fizycznego. Ja chciałbym zaznaczyć, że niniejszym wznawiamy wykłady, można powiedzieć, z fizycznym udziałem publiczności tutaj w sali, tak? Mam nadzieję, że nasze spotkania w ramach wykładów otwartych w takiej właśnie formie no, będą odbywać się już z pewną regularnością. Dzisiejsze nasze spotkanie, dzisiejszy nasz wykład będzie miał charakter hybrydowy, co oznacza, że będzie transmitowany na kanale YouTube'owym, który należy do partnera dzisiejszego naszego spotkania, którym jest Fundacja Eureka. Fundacja Eureka umożliwiła nam realizację transmisji tutaj tego wykładu od strony technicznej, za co chciałbym serdecznie podziękować. Proszę Państwa, zanim przejdziemy do właściwej części dzisiejszego wydarzenia, chciałbym poprosić o zabranie głosu dyrektora do spraw dydaktycznych Instytutu Fizyki Uniwersytetu Szczecińskiego, pana doktora habilitowanego Tomasza Denkiewicza. Pan dyrektor przedstawi nam krótko ofertę dydaktyczną Instytutu Fizyki. Zapraszam. Dziękuję bardzo za zadanie mi tej możliwości przewodniczącemu Szczecińskiego Działu Polskiego Towarzystwa Fizycznego. Ja przy tej okazji chciałem powiedzieć krótko o ofercie edukacyjnej Instytutu Fizyki i trochę też ocieplić wizerunek fizyka jako absolwenta, który kończył studia i potem podejmuje działalność zawodową, bo z takiego przeglądu i badań wstępnych rynku wygląda na to, że nie jest to dobrze prezentowane ogólnie w mediach i też ludzie często nie wiedzą, nie mają świadomości, z czym się wiąże praca fizyka i ten wizerunek może nie jest najcieplejszy, więc ja chciałem skorzystać z tej okazji i trochę w ciągu powiedzmy między 5 a 10 minut to ocieplić i chciałbym zacząć od tego, żeby powiedzieć, skorzystam z cytatu jednego z fizyków, bo pytanie jest takie, kto się nadaje do tego, żeby przyjść na studia z fizyki, jakich oczekujemy my kandydatów, jakich studentów oczekujemy. Niektórzy na przykład mogą myśleć, że skoro niedobrze sobie radzą z matematyką albo fizyką w szkole średniej, nie do końca, to może nie są najlepszymi kandydatami. Tak naprawdę chciałem, żeby w świadomości wybrzmiało to, żeby zaistniało to, że potrzebujemy ludzi, którzy są ciekawi świata i są cierpliwi. I to są w zasadzie dwie rzeczy. Trzeba być ciekawym tego, jak działa świat i chcieć to rozwikłać i mieć cierpliwość, a tej fizyki i matematyki nauczycie się też na studiach, gdzie jest na to właśnie dużo czasu, żeby to zrobić. Koniec końców, tak jak to właśnie mówią fizycy, tak jak powiedział Lucien Hardy, koniec końców jesteśmy zdeterminowani, aby szukać czegoś, co jak mamy nadzieję okaże się prawdziwą ontologią świata. Ostatecznie żądza zrozumienia świata jest niczym ogień trawiący duszę każdego prawdziwego fizyka. Więc jeżeli ktoś chce zrozumieć świat, to właśnie fizyka jest dobrą dziedziną do studiowania, żeby to osiągnąć. Przy okazji chciałem pochwalić nasz instytut i powiedzieć, nie wiem na ile ewentualni kandydaci na studia mają tego świadomość, ale Instytut Fizyki w Uniwersytecie Szczecińskim ma kategorię naukową A, czyli najwyższą kategorię naukową. Do oceny, do kategoryzacji bierane są pod uwagę przede wszystkim osiągnięcie naukowe, wpływ na otoczenie społeczno-gospodarcze, no i co za tym idzie też, jeżeli chodzi o osiągnięcie naukowe, to też granty, jakie zdobywamy na badania naukowe. O jednym przykładzie będzie mowa podczas zasadniczej części tego spotkania. Zaprezentuję tylko tak pokrótce w ramach, żeby było wiadomo, jakimi obszarami się zajmujemy, bo w ramach fizyki, fizyka jest szeroką dziedziną, mamy różne działy i mamy grupę badawczą i tematy badawcze. Może ja tylko wymienię tematy badawcze, jakimi się zajmujemy. To astronomia, astrofizyka, kosmologia, teoria grawitacji, fizyka molekularna, fizyka jądrowa i medyczna, elektrodynamika i optyczna, teoria pola i fizyka polimerów, fizyka ciała stałego. To znaczy, że te dziedziny są reprezentowane na przyzwoitym poziomie europejskim i konkurujemy w tych dziedzinach w badaniach naukowych z ośrodkami o światowej ukonstytuowanej renomie.
Mamy laboratoria, większość z nich mieści się właśnie w centrum Elbrus. O jednym z takich badań, które są tam prowadzone, będzie też mówił profesor Czerski podczas ostatniej części wykładu. W każdym razie mamy laboratorium fizyki jądrowej medycznej, żeby mieć wyobrażenia, gdzie kandydaci mogą prowadzić, gdzie studenci mogą prowadzić badania. Laboratorium optoelektroniki, laboratorium polimerów, laboratorium radiospektroskopii. Mamy też pracownię optyki okularowej, bo prowadzimy też kierunek studiów taki jak optyka okularowa. Kierunki studiów, jakie oferujemy, to fizyka na pierwszym i na drugim stopniu. Jeżeli chodzi o program fizyki, mamy bardzo taki unikatowy program. Największy jestem, powiem tak, może na dzień dzisiejszy tego nie sprawdzałem, ale na pewno nie skłamię, jeżeli powiem, że największą liczbę bloków i przedmiotów do wyboru oferujemy u nas w Uniwersytecie Szczecińskim w Instytucie Fizyki. Także jest to program bardzo dobrze dopasowany i z tego tytułu też możliwy do dopasowania dla studenta według jego upodobań. Jest to możliwe też dzięki temu, że mamy niewiele studentów. I przez to, że mamy niewielu studentów, to możemy zrobić program studiów bardzo elastyczny. Prowadzimy też studia z optyki okularowej, no i nowością od przyszłego roku akademickiego będziemy prowadzili kosmologię, która zajmuje się, jest to taka fizyka, która zajmuje się całością, tak? Zajmuje się ewolucją całego wszechświata, tego jak metodami badania, no i samym badaniem. To jest coś, co wydaje mi się, że jest bardzo interesujące i takie popularne. Mam nadzieję, że to odpowiedziemy na zainteresowania potencjalnych kandydatów. Gdzie fizycy mogą znaleźć pracę? To jest bardzo subiektywny wybór, który tak powiedzmy podam ad hoc, ale subiektywny też w tym sensie, że no, osobiście znam absolwentów po naszych kierunkach, którzy właśnie takimi rzeczami się zajmują. No, fizycy, gdzie mogą pracować w firmach związanych z nowymi technologiami. Są w Polsce firmy, które szukają fizyków i przez to, że nie ma absolwentów fizyki, dlatego że w ogóle w Polsce jest mało studentów fizyki, zatrudniają fizyków, którzy wykształcili się za granicą na przykład. I są firmy polskie rodzime. No oczywiście można pracować, rozwijać później karierę naukową, pracować badawczo. Można po fizyce medycznej pracować w szpitalach, w laboratoriach, po dodatkowych szkoleniach być pracownikiem dozoru jądrowego, inspektorem ochrony radiologicznej. To są takie miejsca, gdzie zatrudnienie, jeżeli ktoś skończy fizykę, w zasadzie ma od ręki, z tego co się bezpośrednio orientuje. No, mamy też absolwentów, którzy realizują się jako programiści, jako że może nie będę opowiadał o szczegółach, ale są też takie, uczymy też programowania, a dwa, że często firmy z branży IT zajmują się zagadnieniami, które są związane z fizyką albo ze skomplikowanymi też problemami matematycznymi, dlatego tam dobrze nasi absolwenci się znajdują. Także są analitykami w sektorze bankowym. Po optyce okularowej można oczywiście pracować w zakładach optycznych, w zależności od tego, jak widzimy swoją przyszłość, no to na takim miejscu, w takim zakładzie optycznym można pracować. No i oczywiście też znamy wielu absolwentów, którzy mają ciekawe kariery, które są niezwiązane z wykształceniem. Można zapoznać się z naszym życiem naszego instytutu, z życiem tego, co się dzieje na kierunkach, na stronach Facebooka i Instagrama. To są profile dotyczące optyki okularowej, tam można zobaczyć, co się u nas dzieje, jakie szkolenia odbywają studenci, co nas może czekać. Tak samo jeżeli chodzi o fizykę, o bieżącym życiu naszego instytutu można się dowiedzieć z naszych profili właśnie facebookowych i z Instagrama i oczywiście ze strony internetowej. I chciałem podziękować. W zasadzie to wszystko. Dziękuję bardzo. Dziękuję panu za tę piękną prezentację. My tymczasem przechodzimy do właściwej części naszego dzisiejszego spotkania. Nasz dzisiejszy prelegent, profesor Konrad Czelski, jest osobą wybitną w świecie fizyki, dla wielu z Państwa zapewne doskonale znaną, natomiast dla tych z Państwa, którzy nie mieli okazji zetknąć się z osobą profesora Czerskiego, zapewne i tacy znajdują się tutaj na widowni, przygotowałem pewien zbiór informacji na temat kariery naukowej, zainteresowań oraz dokonań badawczych pana profesora. Oczywiście tutaj zastrzegam od razu, że te zebrane przeze mnie informacje stanowią jedynie pewien podzbiór znacznie szerszego zbioru dokonań badawczych pana profesora. Ja sobie pozwolę odczytać tutaj z kartki, ponieważ no jak
zakres aktywności pana profesora jest tak duży, że no nie byłem w stanie, nie miałem szans po prostu opanować tego materiału na pamięć. A zatem profesor Konrad Czerski ukończył studia z fizyki na Uniwersytecie Warszawskim w 1981 roku. Jego praca magisterska dotyczyła nowego podejścia do chwytu promieniowania protonowego. Następnie pracował jako asystent badawczy w Uniwersytecie Badań Jądrowych w Warszawie oraz jako asystent badawczy i dydaktyczny w Uniwersytecie Technicznym w Berlinie. W 1993 roku uzyskał doktorat z fizyki. Jego praca doktorska dotyczyła izolowanych stanów pośrednich reakcji jądrowych o niskiej energii dla różnej gęstości poziomów jądra atomowego. Pan profesor uzyskał habilitację w 2004 roku w Uniwersytecie Technicznym w Berlinie na podstawie pracy dotyczącej jądrowych, atomowych i astrofizycznych aspektów reakcji indukowanych deuteronem w lekkich, nieparzystych jądrach o bardzo niskich energiach. W 2015 roku uzyskał tytuł profesora nauk fizycznych. Od 2005 roku jest profesorem w Uniwersytecie Szczecińskim, gdzie pełnił również funkcję zastępcy dyrektora Instytutu oraz dyrektora Instytutu Fizyki w latach 2015-2016. W 2016 roku został profesorem w Technicznym Uniwersytecie w Monachium, a w latach 2016-2019 był dziekanem Wydziału Matematyki i Fizyki w Uniwersytecie Szczecińskim. Obecnie jest koordynatorem projektu Unii Europejskiej Clean HME oraz dyrektorem Centrum Fizyki Eksperymentalnej Elbrus w Uniwersytecie Szczecińskim. Profesor Konrad Czerski zajmuje się badaniami z zakresu fizyki jądrowej, atomowej, astrofizyki jądrowej, fizyki plazmy oraz fizyki medycznej, skupiając się na zagadnieniach fizyki jądrowej przy niskich energiach oraz zagadnieniach oddziaływania promieniowania jonizującego z materią ożywioną i nieożywioną. Jego badania obejmują m.in. wzmocniony efekt ekranowania elektronowego w reakcjach jądrowych, co ma szczególne znaczenie dla syntezy pierwiastków chemicznych w gęstej plazmie astrofizycznej oraz w zastosowaniu syntezy jądrowej jako nowego, czystego i bezpiecznego źródła energii. Oddziaływanie ciężkich jonów z materią i powstawanie śladów jonowych. Wyniki tych badań wykorzystywane są m.in. w radioterapii raka, w poznawaniu mechanizmów naprawy komórek oraz w poznawaniu mechanizmu powstawania aberracji chromosomowych. Profesor Konrad Czerski jest autorem ponad 120 prac naukowych i raportów oraz promotorem 13 dysertacji doktorskich. Jego badania doprowadziły do zaproponowania nowej koncepcji ekologicznego wysokotemperaturowego reaktora jądrowego, tak zwanego reaktora dwupłynowego, opatentowanego w wielu krajach na świecie, pozwalającego na wielokrotnie tańszą produkcję energii elektrycznej. Tutaj jeszcze wymienię największe według profesora Czerskiego, jego osiągnięcia badawcze, a więc tutaj do tych osiągnięć należą wyjaśnienie skutków łamania asymetrii izospinu w reakcjach jądrowych indukowanych przez deuterony w lekkich jądrach przy niskich energiach, odkrycie wzmocnionego efektu ekranowania elektronowego w reakcjach jądrowych, opracowanie modeli magnetokardiograficznych, propagacji wzbudzenia elektrycznego w ludzkim sercu oraz wprowadzenie ich do praktyki klinicznej, odkrycie nowego mechanizmu transferu energii w śladach jonowych, spontanicznej relaksacji sieci krystalicznej, wprowadzenie techniki ultrawysokiej próżni do badania efektu elektronowego screeningu, odkrycie rezonansu progowego w reakcjach syntezy deuteronów, zwiększającego prawdopodobieństwo tych reakcji o wiele rzędów wielkości, opracowanie koncepcji wysokotemperaturowego reaktora dwupłynowego, opracowanie numerycznych modeli odpowiedzi komórkowej na promieniowanie jonizujące, wreszcie połączenie eksperymentów akceleratorowych i eksperymentów z ładowaniem wodorem w badaniach nad nowym źródłem energii opartym na syntezie jądrowej. Tutaj pan profesor koordynował szereg projektów badawczych. Dodam tylko, że aktualnie pan profesor Czerski jest koordynatorem europejskiego projektu naukowego Clean Hydrogen Metal Energy, finansowanego przez Unię Europejską w ramach
programu Horyzont 2020 realizowanego we współpracy z 17 instytucjami z Unii Europejskiej, Kanady i USA, którego celem jest opracowanie koncepcji nowego, czystego, bezpiecznego i bardzo wydajnego źródła energii opartej o fuzję izotopów wodoru w środowiskach metalicznych. Proszę Państwa, temat dzisiejszego wykładu brzmi następująco. Czy zagadka zimnej fuzji została rozwiązana? Panie profesorze, poproszę Pana o zabranie głosu. Mikrofony nie funkcjonują, tak? Trzeba mówić A tutaj do mówisz, że tego. tak, okej. Także ja dziękuję bardzo za takie długie i bardzo daleko idące wprowadzenie mojej osoby. Czuję się troszeczkę stremowany, tak. Już tutaj dużo Przepraszam, rzeczy- Adam, jeszcze raz. Adam, udostępni prezentację profesora. Bo była wcześniejsza prezentacja. Jest udostępniona? Tak, wszystko widać. Dobra. To jeszcze raz dziękuję za to wprowadzenie i się czuję stremowany rzeczywiście, ale mam nadzieję, że to wszystko minie, że Państwo też się zaciekawicie tym tematem, który dzisiaj Państwu chcę przedstawić. No i te kilka najważniejszych rzeczy jest przedstawionych już teraz na tym pierwszym slajdzie. Po pierwsze, o tym projekcie już dzisiaj była mowa. Widzicie Państwo Clean HME, to jest taki duży projekt europejski. To nie tylko, że my zajmujemy się przełomowymi badaniami tutaj w Szczecinie, które mają zakres ogólnoświatowy, ale zadziwiające jest też to, że Unia Europejska zdecydowała się na finansowanie tego rodzaju projektu. Także to jest też bardzo fajna sprawa i kilka rzeczy o tych rzeczach Państwu powiem. A tym, czym będziemy się dzisiaj zajmować, to jest też tutaj ten rysunek, widzicie Państwo poniżej, reakcja dwóch deuteronów. Zdarzają się dwa deuterony i w wyniku reakcji jądrowych są te główne reakcje, czy kanały reakcji Hel3 plus neutron albo tryt plus proton. O tym będziemy mówić i ja się tą tematyką zajmowałem już od bardzo dawna, a ona była związana głównie z tym, że chcieliśmy zrozumieć, jakie są mechanizmy reakcji jądrowych, fuzji jądrowych w gwiazdach, produkcji energii, produkcji nowych izotopów, nowych pierwiastków, bo to nie są tylko tam reakcje jądrowe, które mają miejsce w środku przy różnych temperaturach, to wszystko zależy bardzo mocno od temperatury takiej plazmy, ale głównym efektem są tam też oddziaływania z elektronami. Ja o tym powiem, to jest właśnie ten efekt ekranowania elektronowego, o którym już dzisiaj też była mowa. No i naszą ideą tutaj jest też, żebyśmy te słońce, w których takie reakcje mają miejsce, zmieścić w prostym układzie laboratoryjnym, symbolizującym tutaj właśnie takie szkło laboratoryjne, mówiące o tym, że nasze zadanie jest znalezienie takiego źródła energii, które będzie pasowało na prostym stole, może właśnie na takim stole, jak tutaj macie Państwo przed sobą. Ja bym chciał zacząć od początku, bo ta historia jest fascynująca. Ona rozpoczęła się ponad 30 lat temu słynną konferencją prasową na Uniwersytecie Utah, gdzie dwóch elektrochemików, tutaj Państwo widzicie na zdjęciu, pan Pons, to jest elektrochemik właśnie z tego Uniwersytetu Utah, i Fleischmann z Southampton University z Anglii, który tam właśnie gościł, ogłosili, że rozwiązali problem energetyczny świata. I zaraz to Państwu pokażę. Ja przygotowałem właśnie takie podłączenie się do właśnie takiej relacji
Teraz muszę przeskoczyć. Nie wiem, czy widzicie Państwo, jak to wyglądało w 1989 roku. Pełna sala i te osoby, o których dzisiaj już mówiłem, Fleischmann i Pound, ale to nie tylko oni. Tam są też prezydenci uniwersytetów, dziekani i to jest troszeczkę jest po angielsku, ale proszę posłuchać, jak pompatycznie, jak ta uroczystość się odbywała. Wszyscy mieli jakby wrażenie, że rzeczywiście odkryli coś wielkiego, prostego, a wielkiego. I'm Jim Brophy. I'm Vice President for Research at the University of Utah, and it is my pleasure to welcome all of you to the campus of the University of Utah to share with us this exciting scientific announcement. With me at the table are Dr. Chase Peterson, President of the University of Utah, Dean Robert Nesbitt, Dean Faculty of Science, the University Southampton, England. On my immediate right, Dr. Stan Pons, Professor of Chemistry and Chairman of the Department of Chemistry at the University of Utah, and Professor Martin Fleischmann, Research Professor of Chemistry at the University of Southampton in England. We will have a very simple program this afternoon. President Peterson will make a few remarks, their discovery. Then we will turn the session over for questions, which I hope we can hold to a half hour to 45 minutes. Following the question and answer period, there will be an opportunity for the press to view experiments underway in the basement of the chemistry department. President Peterson. Po pierwsze kilka słów, a potem przełączę trochę dalej. We are here today to consider the implications of a scientific experiment. It's appropriate that we do this in this room, named for Henry Eyring, whose portrait lies on that wall. And if you look closely, you'll see a twinkle in his eye. This man was a major founder of modern chemistry at the University of Utah, and he's passed on, but that twinkle would be shining very brightly, and probably is. And it's a pleasure to honor and have stand, please, Hal Eyring Jr., who's Dr. Eyring and a university president in the past and now a member of the presiding bishopric of the LDS Church. Thank you for being with us, Hal. I would also like to recognize Dr. Robert Nesbitt, who is the Dean of the Science Department of Geology from the University of Southampton. His presence here is further evidence of the international cooperation and scientific exploration that has brought us all together today. It is a pleasure to welcome members of the university governing boards who are seated here and friends of the free mind, which is what we're talking about today. First, what is an experiment? An experiment is an informed probing of the unknown under controlled circumstances. Does it always give clear and full answers? No. Science grows like rings on a tree, each larger, but shaped by the ring it grew from. The full story of the research Professor Pons and Professor Fleischmann will announce today will not be known for months or years as others confirm and challenge and enlarge their ideas and their data. The breakthrough they will report today comes from the work of trained minds working at an old problem from new perspectives. This particular study examines a traditional problem in physical science from the chemist's point of view, specifically that of electrochemists. This university prides itself, whether it be in creative writing or dance or chemistry or genetics or artificial organs, in a long tradition of intellectual freedom, intellectual excitement, and a willingness to try new ways to solve old problems.
Brophy for the kind introduction and further for their strong encouragement and support throughout this entire project. The support has always been, or such support has always been an important. Let me thank Dr. Peterson, Dr. Brophy for the kind introduction and further for their strong encouragement and support throughout this entire project. The support has always been, or such support has always been an important asset to all scientists at the University of Utah. Second, I must thank my friend and colleague and close fellow scientist Martin Fleischman for putting up with me for the last 15 years. A finer scientist in person would indeed be hard to find. The experiment we have accomplished has been described in the news release, which you have, and I'll just give you a brief synopsis. And that is basically we've established a sustained nuclear fusion reaction by means which are considerably simpler than conventional techniques. Deuterium, which is a component of heavy water, is driven into a metal rod, similar, exactly like the one that I have in my hand here, to such an extent that fusion between these components, these deuterons in heavy water, are fused to form a single and new atom. And with this process, there is a considerable release of energy, and we've demonstrated that this could be sustained on its own. In other words, much more energy is coming out than we're putting in. So I guess we'll get into more details during the questions if you would like. And did you have anything further to say? Well, perhaps the only thing I should add is that this is, on the one hand, a scaled-up test tube with which you might be familiar from your high school background. And on the other hand, it's also a Dewar flask, something perhaps which Stan should have referred to, so that we can monitor the release of heat very accurately. Okej. Ja chciałem Państwu to przedstawić z dwóch podstawowych względów. No to jest naprawdę historia, która pokazuje, że Amerykanie już ponad 30 lat temu potrafili tego typu rzeczy bardzo dobrze organizować, tak? Wszyscy byli przejęci bardzo mocno, bo byli przekonani, że rzeczywiście to, co zostało stwierdzone, a zaraz wrócę do tego, co było stwierdzone, to Państwu pokażę teraz na... To jest... Gdzie to jest? Okej, teraz nie mogę to ruszyć. To nie to. Muszę teraz. No to muszę. A, jesteśmy. To jeszcze raz. Nie, to jest dobrze. Dobra, no więc ja chciałem Państwu pokazać, jaka to była atmosfera, jak ludzie byli podekscytowani, tak? Te badania, które tych dwóch elektrochemików robiło przez ostatnie kilka miesięcy właśnie na Uniwersytecie Utah, no z bardzo prostą metodą otrzymali. To jest takie małe naczynko, które oni trzymali w ręku, gdzie była ciężka woda, czyli D2O, tak, deuter, 2 atomy deuteru i tlen, gdzie no to była elektroliza ciężkiej wody, więc podłączono do elektrod źródło napięcia, przepuszczono prąd poprzez właśnie tą ciężką wodę i wtedy, tak jak na tym rysunku widzicie Państwo, ten deuter no, rozpada się na grupę DO i D+, i D+ idzie do paladowej katody, i tam się osadza. Więc to, co oni zmierzyli, to po prostu olbrzymia nadwyżka ciepła, która się wydobywała z takiego małego naczynia szklanego. I to utrzymywało się przez wiele miesięcy. Tak? Także to nie było możliwe, żeby to było wynikiem pewnej reakcji chemicznej. To była za duża energia. To była wiele watów przez wiele miesięcy. Jak to człowiek to policzy, no to jest niemożliwe, żeby to był efekt chemiczny. To jest ten główny problem, który będziemy mieli też dzisiaj, jak Państwu to będę przedstawiał, jak rozdzielić efekt chemiczny od jądrowego. Efekt chemiczny wynikający z reakcji chemicznych to są
elektronowolty. To są te energie, gdzie uzyskuje się dzięki zmianie energii wiązania elektronów w różnych atomach. To są elektronowolty. A te energie, które mamy w fizyce jądrowej, to są megaelektronowolty albo dziesiątki megaelektronowoltów. Czyli to jest 10 do potęgi 6, 6-7 rzędów wielkości więcej. I to jest ta różnica, która no, ich zafascynowała i stwierdzili, że tutaj ogłosimy, że rzeczywiście mamy takie małe urządzenie, wydobywa się olbrzymia ilość energii i jak coś takiego mamy, to mamy rozwiązany problem energetyczny świata. Tak? Możemy to wstawić w samochód, możemy wstawić to w domek jednorodzinny i tak dalej, i tak dalej. Także to jest tego typu no, wrażenie mieli już ci ludzie właśnie biorący udział w tej słynnej już teraz prasowej konferencji. No ale historia płata figle, bo następnego dnia po tej konferencji setki laboratoriów na świecie chciało powtórzyć ten eksperyment. Bardzo prosty, prawda? To nie jest żaden problem, to uczniowie w szkołach średnich mogą to zrobić. Żaden problem. I okazuje się, że oczywiście nie było żadnego takiego efektu. W większości tych eksperymentów, olbrzymiej większości, nie było żadnego efektu. Takiego właśnie tej nadwyżki ciepła, które miały tam się wydobywać. Od czasu do czasu ktoś tam no, mówił, pisał, bo to były artykuły w najlepszych czasopismach, dyskutowano bardzo ostro, były artykuły za i przeciw w Nature, w Science, w tych najlepszych czasopismach w tym czasie. No i w końcu stwierdzono tak, no może jakiś jest efekt, ale to może jest wynik błędów pomiarowych, bo mamy pewne argumenty fizyczne, które mówią nam jednoznacznie, że tego typu reakcje nie mogą zajść. Dlaczego? No bo jak dwa deuterony, które są naładowane dodatnio, mają ze sobą reagować przy temperaturze pokojowej, czyli przy temperaturze czy energii kinetycznej równej milielektronowoltów, tak jak mówiłem o elektronowoltach, o megaelektronowoltach, ale te deuterony mają energię kinetyczną milielektron, 20 milielektronowoltów i one muszą przejść przez tak zwaną barierę potencjału odpychającego właśnie te dwa deuterony, bo one są na ładowaniu dodatnim. To jest niemożliwe. Tak? Wiemy, że w mechanice kwantowej jest efekt tunelowy, ale on jest za słaby, żeby wytłumaczyć tego typu reakcję. To jest 40 rzędów wielkości brakuje, żeby opisać tego typu energie, które się wydobywały w tego typu reakcjach. To był pierwszy argument. Drugi argument to no, tego typu reakcje deuter plus deuter badano oczywiście w laboratoriach przy użyciu akceleratorów przy najniższych energiach, jak tylko możliwe. To jest bardzo trudny pomiar, bo przekrój czynny, czyli prawdopodobieństwo zajścia reakcji, to mierzymy, spada szybko. Im mniejsza energia, tym ta prawdopodobieństwo zanika bardzo szybko, bo wynik jest właśnie tego efektu tunelowego. I w tym przypadku znamy 3 podstawowe kanały reakcji. Mówimy o kanałach reakcji. Mamy kanał Hel3 plus neutron, Hyd plus proton, albo tak zwany wychwyt radiacyjny deuteronu do Helu 4, to jest ten jakby złożone jądro z 2 deuteronów i emisję kwantu gamma. Ten trzeci kanał jest najsłabszy, to jest 7 rzędów wielkości słabszy niż te 2 inne kanały, które są prawie równie silne. I co? Okazuje się, że w tych reakcjach, które w temperaturze pokojowej przeprowadzono właśnie w elektrolizie, nie obserwowano ani neutronów, albo bardzo małą ilość tych neutronów, albo bardzo małą ilość protonów. Większość szła w ten kanał 4, to zupełnie ten Hel4, który w normalnych eksperymentach akceleratorowych był najsłabszy, a tutaj jest najsilniejszy. I znowuż o wiele rzędów wielkości. Więc mamy 2 problemy, które musimy wytłumaczyć. Ta olbrzymia różnica w prawdopodobieństwie zajścia reakcji, 40 rzędów wielkości, to jest tak jak ta sala w porównaniu z rozmiarem wszechświata. To jest tego typu problem. Jak to zrozumieć? A druga rzecz to rzeczywiście tak zwany problem współczynników rozgałęzienia tych reakcji, że ten kanał, który znamy, wcale, który powinien być najsłabszy, jest najsilniejszy, ale
czyli widzimy Hel4, ale nie widzimy kwantów gamma. Tak? To jest, widzą w temperaturze pokojowej Hel4, ale bez emisji kwantów gamma. No i to był taki, powiedzmy, początek końca zimnej fuzji w latach 90., bo pierwszy raport Department of Energy w Stanach Zjednoczonych powiedział, że to jest fizycznie niemożliwe, państwo nie powinno się w to mieszać, nie powinno finansować. I w następnych latach wiele laboratoriów na świecie, takich małych, próbowało to zreplikować, sprawdzić, czy to działa, jak to działa. Między innymi laboratoria marynarki wojennej amerykańskiej to robiły. I doszły do różnych ciekawych eksperymentów, wyników, które pokazują, że to ma jakiś sens. Oczywiście to nie jest takie proste, że wsadzimy, weźmiemy jakiś tam palat, wodę ciężką i już wszystko nam funkcjonuje. Nie. Są pewne rzeczy, na które trzeba zwrócić uwagę, bo oczywiście w fizyce najważniejsze jest to, żeby efekty były reprodukowalne, prawda? To jest ta najważniejsza rzecz. Ale jeżeli nie wiemy, jakie parametry decydują o tym, czy ten eksperyment, który właśnie robimy, jest ten sam jak ten poprzedni, no to nie możemy powiedzieć, czy rzeczywiście to jest ten sam eksperyment, czy inny eksperyment. I dlatego no jest ważne szukać tych parametrów, które decydują o tym, że ta reakcja może zajść bądź nie. I to są kilka takich obrazków, które Państwu przedstawię, które mnie osobiście przekonały, że jest coś na rzeczy w tym wszystkim. Proszę Państwa, tutaj jest mierzony nadwyżka energetyczna w zależności od tego, jak podnosimy, jaki prąd przepuszczamy przez tą elektrolizę ciężkiej wody w czasie, tak? Oś X to jest czas i czerwona krzywa opisuje nam to ciepło, które obserwujemy przy różnych skokowo zmienianych napięciach i prądach w elektrolicie. I widać, że zielona krzywa to są te prądy, które w amperach na centymetr kwadrat. Żeby jakiś efekt widzieć, to musi być prąd rzędu powiedzmy 0,2 ampera na centymetr kwadrat i wtedy rzeczywiście zaczynamy widzieć jakąś tutaj nadwyżkę energetyczną. Niebieskie punkty to jest nie dla deuteru, tylko dla zwykłej, lekkiej wody zrobionej. Tak? I tam nie widać tej nadwyżki. To mnie w jakiś sposób już mówi, no tak, jeżeli teraz bierzemy ciężką wodę i przypuszczamy tam prąd, ale za niski, to wtedy żadnego efektu nie widzimy. Także mamy wytłumaczenie, że już jeden z tych parametrów jest dosyć ważny, jeżeli mówimy o elektrolizie ciężkiej wody. Tutaj jest jeszcze inny parametr. Wiadomo, że po takiej elektrolizie ciężkiej wody bardzo duża ilość wodoru, deuteru jest umiejscowiona w paladzie. I od tego zależy właśnie ta nadwyżka cieplna. Tutaj jest ten tak zwany stosunek stoichiometryczny między ile deuteru w stosunku do atomów paladu może się znaleźć i jest setki pomiarów, gdzie zostało zrobione i pokazuje on ten diagram tutaj, że dopiero od powiedzmy, gdzie ten stosunek jest z rzędu 0,93, 0,92, czyli prawie 1 atom wodoru na 1 atom tutaj paladu, ten efekt jest widoczny. Jeżeli mamy niższe wartości gęstości deuteru w paladzie, tego nie widać. A olbrzymia większość tych eksperymentów była robiona przy stosunkach z rzędu 0,6, 0,7 i wtedy w sposób automatycznie widać tego efektu. Oczywiście to trzeba wytłumaczyć, dlaczego tak jest, a nie inaczej. To jest drugi efekt. A trzeci obrazek, który też chociaż tutaj jest już błąd, to jest też symptomatyczne, że ci ludzie popełniali też błędy, takie bardzo proste czasami. Tutaj jest przedstawiony wykres, jak wygląda emisja dodatkowej energii w zależności od mierzonego ilości helu 4 w tej atmosferze w zamkniętym pojemniku, gdzie można było zmierzyć, ile jest helu 4 wydobywa się w czasie elektrolizy. I jest bardzo ładna taka liniowa zależność i nachylenie tej krzywej, gradient odpowiada właśnie tej energii, która odpowiada fuzji 2 deuteronów w Hel4, czyli to są 24 megaelektronowolty. Jeżeli 2 deuterony
syntezują do helu 4, otrzymamy 24 megaelektronowolty. To jest znacznie bardziej wydajne źródło energii niż byśmy to porównali nawet z rozszczepieniem jądrowym. Także to jest naprawdę duża rzecz. Proszę zobaczyć błęd, no bo te błędy miały być tutaj odchyleniem standardowym i one są dużo za duże, bo ta krzywa, czyli ta prosta leży zupełnie w ramach tych błędów, niepewności pomiarowych, a jeżeli mamy odchylenie standardowe, to jest tylko 2/3 punktów powinno leżeć na tej krzywej, czyli te błędy, które tutaj przedstawione są znacznie za duże. Także tutaj widać, że też są pewne problemy. No i dobrze, no i ja o tych wszystkich rzeczach oczywiście w latach 90. słyszałem, rozmawialiśmy na różnych konferencjach i tak dalej. Nawet ja już byłem wtedy w zachodnim Berlinie, pracowałem w laboratorium, tworzyłem laboratorium takie na Technicznym Uniwersytecie. I pamiętam w dzień tej konferencji prasowej zadzwonił do mnie mój były kierownik czy dyrektor Instytutu w IBJ wtedy, to był Instytut Badań Jądrowych. I się mnie pytał, co ja na ten temat myślę, bo oni tam w Świerku też chcą to robić i nie wiedzą, czy to wyjdzie, czy nie wyjdzie. Ja mówię, no to jest jakieś niesamowite, to prawdopodobnie ja tego nie mogę zrozumieć. To wtedy było to naprawdę ciężko zrozumieć, jak to jest w ogóle możliwe. No dobrze, ale my wtedy właśnie w zachodnim Berlinie badaliśmy reakcje przy bardzo niskich energiach właśnie w kierunku bardziej astrofizycznym. Jak to te reakcje odbywają się przy bardzo niskich energiach, jak są przekroje czynne, tak, tego typu rzeczy, które definiują nam tak zwaną nukleosyntezę we wszechświecie, w gwiazdach i tak dalej. I co znaleźliśmy? Że te reakcje jądrowe przy bardzo niskich energiach są wzmocnione do tego, w stosunku do tego, co modele teoretyczne przedstawiają. Jakby. I zaraz tutaj właśnie kilka takich prostych rzeczy chciałbym Państwu pokazać. Mianowicie mamy barierę kulumbowską, to jest tam, mamy tak zwany potencjał, czy to jest odpychanie właśnie między dwoma naładowanymi jądrami. I tutaj jądro chce przejść przez tą barierę potencjału do środka jądra, do tego potencjału, gdzie mogą się odbywać reakcje jądrowe. Normalnie w świecie takim klasycznym nie możemy przejść przez ścianę, tak, ale w mikroświecie jest to możliwe. To jest efekt tunelowania. Dlaczego? No bo cząstki można traktować też jako fale i wtedy takie przejście tunelowe jest możliwe. To oddziaływanie jest to oddziaływanie kulumbowskie, więc to jest tak Z1, Z2, E kwadrat przez R, gdzie E to jest ładunek elementarny, a Z1, Z2 to są ładunki tych jonów, które ze sobą się zderzają. I jeżeli to się odbywa, takie zderzenie jonów, czy powiedzmy jąder atomowych w obszarze, gdzie mamy dużą gęstość elektronów, to te elektrony gromadzą się pomiędzy tymi dodatnio naładowanymi jądrami i ekranują naszą barierę kulumbowską. To można zobaczyć, jeżeli mamy atom jakiegoś tam pierwiastka i obserwujemy go z dużej odległości, to ten atom jest ekranowany przez wszystkie elektrony. Nie widzimy ładunku jądra atomowego, na zewnątrz jest neutralny. To jest wynik tego, że elektrony ekranują ładunek jądra atomowego w takim atomie. I tutaj tak samo. To ekranowanie powoduje, że ta bariera kulumbowska jest troszeczkę niższa. To mówimy, to obniżenie bariery kulumbowskiej to jest nasza tak zwana energia ekranowania. Tutaj taki jest współczynnik P, to jest współczynnik penetracji, który opisuje właśnie prawdopodobieństwo przejścia przez tą barierę. Im niższa energia, tym prawdopodobieństwo przejścia przez taką barierę jest znacznie niższe. To jest taka wykładnicza, silnie wykładnicza funkcja. Tu widzicie Państwo, E to jest nasza energia, EG to jest tak zwana energia gramowa, która opisuje właśnie wysokość tej bariery kulumbowskiej. No jeżeli mamy taki efekt właśnie, że jest elektron, elektrony, które właśnie mogą ekranować tą naszą barierę, no to możemy to zmierzyć też eksperymentalnie. I to robiliśmy właśnie jakieś 20 parę lat temu. To jest taki eksperyment, gdzie mamy kilka detektorów w komorze rozproszeń tarczowej. Wiązka pada na target. Target jest to taka blaszka metalowa z różnych materiałów
i to są, nasza wiązka to są deuterony. One są gromadzone w tej tarczy, one implantują tą tarczę do bardzo dużych gęstości właśnie deuterów tarczy i reakcje produkty tych reakcji obserwujemy w detektorach, które są umieszczone pod różnymi kątami i mamy tak zwany rozkład kątowy tych reakcji, który możemy badać, to jest ten rysunek po prawej stronie, ale te detektory też mierzą widmo energetyczne, to znaczy jakie cząstki są emitowane w takiej reakcji. Mamy tutaj protony, które mają najwyższą energię, to jest ten pik z literką P. Trytony należą do tego samego kanału reakcji, więc ma taką samą wysokość, musi mieć jak proton. I Hel3 to jest kanał neutronowy, który jest trochę słabszy niż protonowy w tych energiach akceleratorowych. Proszę zobaczyć, jakie są energie. To są energie poniżej 10 kiloelektronowoltów, które już wtedy mierzyliśmy właśnie w Berlinie w takim starym akceleratorze i to się dało ładnie mierzyć. Tak? To już było wtedy. I co się okazuje, jeżeli tak sobie zmierzymy i wysokość tej linii mówi nam o prawieństwo zachodzenia reakcji, no to możemy to porównać z takimi teoriami, które znamy. I proszę zobaczyć, że jak to mamy tutaj różne materiały, aluminium, cyrkon, tantal, gdzie były implantowane te deuterony. I mamy pewne wzmocnienie, liczymy stosunek przekroju czynnych, czy prawieństwa reakcji, które obserwujemy w stosunku do tego, gdyby nie było elektronów. No i okazuje się, że przy bardzo małych energiach, poniżej 10-15 kiloelektronowoltów, nagle ta nasza obserwacja jest znacznie silniejsza niż to byśmy przewidywali bez elektronów. I to jest właśnie ten efekt ekranowania, który mówi nam, wzmacniamy naszą reakcję. To jest ten efekt ekranujący ładunek. Teraz siła tego ekranowania, taka quasi wykładnicza funkcja, to jest dopasowanie jednego parametru, to jest ta energia ekranowania UE, która zależy od materiału bardzo silnie. Tak, no to wiadomo, że elektronów w materiałach jest różna ilość, różna gęstość i to powinno zależeć od materiału. Te wartości tutaj są znacznie większe niż, bo efekt ekranowania był znany już od 50-60 lat właśnie w fizyce plazmy. Ale ten efekt, który był zmierzony, czyli 400-300 elektronowoltów, to było znacznie więcej niż jakakolwiek teoria przewidywała. I to jest porównanie właśnie tego eksperymentu z teorią. Te wartości efektu ekranowania były 3-4 razy wyższe niż teoria przewidywała, ale to jest taka zależność w zależności od liczby atomowej naszego pierwiastka tej tarczy metalowej. Jeżeli to przedstawimy w zależności od gęstości gazu elektronowego w tych tarczach, to nagle się okazuje, że no w zasadzie dobrze opisujemy ten nasz efekt, bo taka zależność właśnie od tego parametru R no, pokazuje te same maksima, minima, tylko że wartość absolutna jest zupełnie inna. Tak? Także to było zadziwiające. To miało konsekwencje w astrofizyce jądrowej, bo nagle zrobiono wiele projektów, bo proszę sobie wyobrazić, że reakcje jądrowe w gwiazdach nie zależą tylko od przekrojów czynnych tych reakcji, tylko właśnie jak one są wzmocnione w zależności od tego efektu ekranowania, bo one mogą być wzmocnione o wiele rzędów wielkości. I wtedy nieważny jest sam przekrój czynny, tylko jak mocno jest. Jednym z takim przykładem jest wybuch supernowych, gdzie mamy, to jest tak zwany typ 1A, gdzie mamy węgiel, tlen jako główny budulec takich gwiazd i tam jest ten efekt ekranowania bardzo duży, to jest bardzo gęsta gwiazda i gdyby się zmienił troszeczkę efekt ekranowania, tak jak my tutaj pokazujemy, no to nagle te gwiazdy powinny wybuchać znacznie szybciej, tak, znacznie częściej, ale one stanowią jakby miernik odległości we wszechświecie. Tutaj mówiliśmy o kosmologii, no to się wiąże z kosmologią. Dobra, ja trochę mówiłem o tej znowuż trochę historii. Dlaczego my od astrofizyki jądrowej poszliśmy w kierunku zimnej fuzji jądrowej. No i tutaj jest przykład z tych
powiedzmy wyników eksperymentalnych ostatnich lat, to jest powiedzmy 2015-16, to grupa japońska, no, która no, jest popierana przez duże japońskie samochodowe firmy, Toyota, Nissan, no, obserwuje tę nadwyżkę energetyczną już nie w elektrolizie ciężkiej wody, tylko my ładujemy w gazie, to bierzemy nasz ciężki deuter, tak, jako gaz, mamy proszki metalowe i próbujemy, czy też no, może takie też małe metalowe blaszki, którym spróbujemy pod ciśnieniem wprowadzić jak najwięcej deuteru do środka. I rzeczywiście oni mierzą pewne nadwyżki, nieduże, też watowe, w takim układzie, gdzie nie mamy już wody, tylko jest gaz. To jest znacznie łatwiejsze do mierzenia, do znalezienia produktów reakcji jądrowych i kontrolowania różnych parametrów. To była nasza taka rzecz, która nas zmotywowała do właśnie rozpoczęcia też badań tutaj w Szczecinie, jeżeli chodzi o tego typu reakcje i aplikowanie o ten projekt badawczy, o którym Państwu dzisiaj trochę będę mówił. To są przykłady też w Europie różnych laboratoriów, to są też osoby, które w tym projekcie też biorą udział, ale one zmierzyły takie rzeczy znacznie wcześniej, właśnie 2010-15 i oni wszyscy biorą udział w naszych. I teraz proszę zobaczyć, tutaj jest deuter, widzą podniesienie przy pewnej temperaturze, im wyższa temperatura, wydaje się, że to jest wtedy większy efekt, ale tutaj jest nie tylko deuter, ale też jest, to są też protony. To jest dopiero zadziwiająca sprawa, że nie tylko deuter reaguje, prowadzi, tylko właśnie lekki wodór, też protony prosto. To jest zadziwiająca sprawa. O tym powiem już na samym końcu. To są laboratoria, które biorą udział w tym dużym projekcie z całej Europy. Z Ameryki jest też MIT. Lakehead University brał udział na początku, ale teraz się wycofał, bo, i to jest dosyć ważna informacja, zanim do tego powiem, jaka to jest informacja, jeszcze tutaj to jest ten nasz projekt z odpowiednim numerem i opisem, co chcemy zmierzyć. Tak? Głównym celem projektu jest zbadania tego typu systemów wodór-metal, gdzie wydobywa się odpowiednia energia, ale naszym celem jest konstrukcja przyszłego, nowego źródła energii, które jest czyste, bez promieniowania, tak? To jest zupełnie inne. Mamy fuzję jądrową, a w zasadzie nie będziemy mieli promieniowania. No i bardziej kompaktowe, bo na takim stole małe wielkości mogą tu się zmieścić. Dobrze, ja o tym mówię. Dlaczego? Bo tego typu projekt teraz miesiąc temu był konkurs znowu w Stanach Zjednoczonych, który został rozstrzygnięty właśnie miesiąc temu, 2 miesiące temu. Najlepsze uniwersytety w Stanach Zjednoczonych zostały wybrane, żeby podobny projekt robić w Ameryce. Ja bardzo mocno wspierałem naszych kolegów w Ameryce i przed tymi komisjami w Ameryce mówiłem, że tego typu projekt powinni też w Ameryce zrobić. I rzeczywiście te najlepsze uniwersytety Stanford, Berkeley, MIT biorą teraz udział we własnych projektach. Jest 6 projektów wybranych i następne 2-3 lata będą też robili podobne rzeczy, które my robimy tutaj w tym naszym projekcie. Także to jest pewna konkurencja ogólnoświatowa, Japonia, Ameryka, Europa, Chiny. O Chinach troszeczkę mało wiemy, bo oni tych informacji nie przekazują. No dlaczego to możemy tutaj robić w Szczecinie? Bo mamy świetne laboratorium, unikalne laboratorium, gdzie przyjeżdżają ludzie właśnie z Kalifornii między innymi, żeby zobaczyć, jak my to badamy, te reakcje deuter-deuter przy ultra niskich energiach. To jest akcelerator, który działa przy tak zwanej ultra wysokiej próżni. Jest to wyjątkowy, unikalny akcelerator. Zbudowaliśmy tutaj w Szczecinie kilka lat temu w ramach też projektów takich europejskich. Także to działa, a wyniki teraz, które są też zadziwiające, bo zmierzyliśmy znowuż reakcję deuter-deuter w cyrkonie, ale znacznie dokładniej, przy właśnie
bardzo wysokich czystościach i małych zanieczyszczeniach. I co się okazuje, to są małe efekty w gruncie rzeczy. Jeżeli byśmy dopasowali do tych danych ten tak zwany współczynnik wzmocnienia, znowu stosunek mierzonego przekroju czynnego do tego modelowego, teoretycznego, to byłaby ta niebieska krzywa, która źle opisuje dane eksperymentalne. Na niskich energiach, powiedzmy około 5-10 kV, ona jest za niska, a przy wyższych energiach jest za wysoka. I dopiero czerwona krzywa, która tutaj jest bardzo dobrze opisuje, jest wynikiem tego, że tam oprócz tego, że mamy fuzję jądrową, to jeszcze w tym jądrze helu-4 musi być pewien rezonans helu-4. Rezonans to odpowiada pewnemu stanowi w helu-4, w jądrze helu-4, który jest jakby strukturą, tylko był do tej pory nieznany. I ten rezonans musi być bardzo, bardzo wąski i my widzimy tylko ogon, wysokoenergetyczny ogon tego rezonansu. Dlatego mamy pewne wzmocnienie tych przekrojów czynnych też tutaj przy bardzo niskich energiach. I tam jest tak zwany efekt interferencyjny, tworzy się taka kieszeń potencjalna i tak dalej, to są takie szczegóły, które nie będę dzisiaj mówił, ale to jest piękna fizyka, którą możemy tu robić. To samo można byłoby myśleć, że to jest tylko efekt jakiś metalowy, że tam coś się dzieje z tym oddziaływaniem z metalami i tak dalej. To są efekty, to jest podobne zwykle zrobione dla tarczy gazowej. Nie ma żadnych metalów, są elektrony tylko związane w deuterze, które też ekranują zbliżające się jądra atomowe. I znowuż ta czerwona krzywa nie opisuje dobrze danych, ale niebieska z tym właśnie nowym rezonansem, któryśmy odkryli właśnie dosyć niedawno, jest i dobrze opisuje. Więc problem jest taki, że mamy pewien rezonans jądrowy w jądrze helu-4 i mamy tutaj po prawej stronie taką sekwencję poziomów, które są znane, to są te zielone i tam ciągła czerwona, to są znane poziomy, które mają albo strukturę, bo hel-4 to są 2 neutrony, 2 protony. I teraz okazuje się, że większość tych znanych poziomów ma strukturę 1 nukleon plus 3. Taki klaster 3 nukleonów i w pewnej odległości 1 nukleon obok. Tak? Ale jest też kilka poziomów, które mają strukturę deuter plus deuter, czyli 2 nukleony plus 2 nukleony, takie 2 klastry na pewnej odległości. I one są tutaj właśnie na górze, te 3 zielone poziomy. Jeżeli te poziomy istnieją, to z punktu widzenia teoretycznego to był jeden z argumentów tutaj tych eksperymentalnych badań. Powinien istnieć poziom tutaj przerywany, czerwony poziom przerywany 0+. To jest spin i parzystość, to są podstawowe liczby kwantowe, które opisują te stany. I to ma pewne konsekwencje. Mianowicie, żeby wytłumaczyć tego typu sytuację, że mamy jeden stan klastrowy i inny stan klastrowy, to ta bariera kulumbowska, o której mówiłem, musi mieć taki kształt dwugarbowy, gdzie w jednym dla dużych odległości, dla dużych promieni takiego jądra helu-4 to będzie klaster 2+2, a przy małych odległościach będzie klaster 1/3. I wtedy możemy wytłumaczyć te wszystkie nasze efekty, które widzimy. I co więcej, jak jest taki poziom 0+, to taki poziom w helu-4 nie może się rozpaść poprzez emisję kwantu gamma. Automatycznie taki rozpad jest niemożliwy, bo kwanty gamma mają spin 1, a rozpad z stanu złudzonego 0 do stanu podstawowego to też jest 0, jest wtedy niemożliwy. Więc w ten sposób automatycznie tłumaczymy, dlaczego nikt nie widział gammy. Tak? Jedyną możliwość, żeby taki stan się rozpadł o energiach właśnie rzędu 24 megaelektronowoltów w helu-4, to jest emisja pary elektron-pozytron. Zamiast gammy, zamiast promieniowania fotonu elektromagnetycznego, mamy emisję elektron-pozytron, które są pod różnymi kątami i mogą mieć różne energie. W każdym razie, jeżeli takie coś założymy i obliczymy, ekstrapolujemy nasze wyniki akceleratora do temperatur właśnie takich niskich energiach milielektronowoltów i dopiero widzimy ten rezonans tutaj czerwony albo niebieski dla różnych energii ekranowania. I widzicie Państwo, że
przy dłuższych energiach te przekroje, czyli prawdopodobieństwa są wyższe, one spadają dla małych energii, ale nie spadają do bardzo małych energii, tylko właśnie energia ekranowania daje nam, że w pewnym momencie ten spadek został zatrzymany i kończymy nasz przekrój czynny na różnych poziomach w zależności od tej energii ekranowania i to się zmienia znowuż o 20-30 rzędów wielkości, czyli te ekranowanie zmienia nam przekroje czynne w temperaturze pokojowej o 20-30 rzędów wielkości. To jest wynik tego, co mierzymy eksperymentalnie. W ten sposób mamy wytłumaczenie, dlaczego możemy przejść przez barierę kolumbowską i widzimy, że ten efekt jest. A druga rzecz to jeszcze jest oczywiście ten rezonans, który dodaje jeszcze tam 7 rzędów wielkości i powoduje, że rzeczywiście te energie, które w niektórych eksperymentach są widoczne, możemy wytłumaczyć. Ten rezonans jeszcze ma co innego za zadanie. Mianowicie on zmienia ten współczynnik, który mamy jak zmienia też współczynniki rozgałęzienia, czyli symetrię między kanałami reakcji. Nagle okazuje się, że kanał reakcji HEL4 będzie znacznie większy niż kanał neutron i proton. To jest to, czego byśmy oczekiwali i to, co byśmy chcieli wytłumaczyć dla zimnej fuzji. Ten rezonans ma pewną analogię, którą znamy w fizyce jądrowej. I ta analogia jest niesamowita, bo w latach 60., żeby wytłumaczyć, że świat taki, jaki znamy, jest zbudowany przede wszystkim z węgla, tak? No pytanie jest, dlaczego mamy tak dużo węgla w naszym świecie? No bo musiał być jakoś syntetyzowany właśnie już może to być w tak zwanym wielkim wybuchu, ale potem we wnętrzu gwiazd za pomocą takiej reakcji 3 alfy wchodzą, łączą się w węgiel 12, tak? I żeby to miało miejsce, to przewidziano, to był pan profesor Hoyle, przewidział, że musi być taki rezonans w węglu 12, który by to wzmocnił i żeby mieć szansę stworzenia tego węgla. Bez tego węgla to by tutaj rzeczywiście nikogo na widowni nie było. Nie byłoby życia na świecie, prawda? I ten zaproponował, że taki rezonans musi być w węglu 12, w tym i tym miejscu, odpowiadającym temperaturze takiej plazmy w gwiazdach, które są czerwone olbrzymy, gdzie następuje tego typu reakcje, tak zwana triple alfa, potrójna reakcja alfa. No i potem rzeczywiście eksperymentalnie odkryto ten rezonans. Tak? Taki wąski, cienki rezonans, który wzmacniał tego typu reakcje. W naszym przypadku to byłby rezonans, który niekoniecznie ważny jest z punktu widzenia nukleosyntezy, chociaż też, bo prawdopodobnie reakcje jądrowe, które odbywają się w wielkich planetach gazowych, tam jest też wodór i deuter i mamy pewną nadwyżkę energetyczną, która wydobywa się z tych wielkich planet w stosunku do tego, jaką ilość energii otrzymują od Słońca. Więc tu też mamy pewien kontekst tutaj astrofizyczny. Ale to jest przykład, jak to funkcjonuje w fizyce jądrowej. Tak? Chciałem to Państwu pokazać jako przykład. No i teraz ja mówiłem o tym kanale elektronowo-pozytronowym i my tutaj chcieliśmy sprawdzić w naszych laboratoriach, czy to tak jest. Co zrobiliśmy? Żeby zobaczyć te elektrony, które jakby pokrywały się, pokazywałem Państwu te widmo, są protony, trytony, HEL3. Ale żeby znaleźć te pozytrony i elektrony, musieliśmy coś zrobić, bo one by się pokrywały z tymi liniami, które znamy. Byśmy nie mogli w ogóle ich zobaczyć. Więc to, co zrobiliśmy, chyba nie mam tego, przepraszam, no nie mam tego slajdu, jak to wyglądał ten układ eksperymentalny, ale po prostu przed detektorem wsadziliśmy grubszą folię, która powodowała, że energia emitowanych cząstek, tych ciężkich, naładowanych właśnie pryt przede wszystkim i HEL3, została w dużym stopniu absorbowana i wtedy te linie energetyczne, które Państwo obserwują, są przesunięte w stronę niższych energii. Teraz już nie widzimy HEL3, który jest kompletnie zaabsorbowany. Widzimy tutaj w skali logarytmicznej tylko tryt i nieprotonową. To jest ta
to jest przy wyższej energii mierzone widmo 14 kV, a potem jest przy niższej energii 7 kV. I okazuje się, że rzeczywiście widzimy nadmiar zliczeń, tam gdzie jest ta czerwona krzywa poza właśnie tą linią trytonową. I ona to jest znowuż bardzo słaby efekt, tak? Ale my szukamy tych słabych efektów i to trzeba mieć trochę wyobraźni i patrzeć, czy ta statystyka rzeczywiście uprawnia nas do tego, żebyśmy takie, powiedzmy tutaj, kontuzje mieli, czy nie. No, twierdzimy, że widzimy elektrony. Ta czerwona linia to jest, odpowiada symulacją w ramach takiego programu JANT-4, która całą znaną fizykę może symulować, pokazać, jakie cząstki są emitowane, jakie mają energię, jakie mają widmo energetyczne. I uważamy, że widzimy, to jest bardzo mała liczba zliczeń, ale że widzimy tam jakiś efekt, tak? Jak to pokażemy to, jak to zależy od energii cząstek padających w deuteronów, to widzimy, że ten stosunek elektronów do tej linii protonowej rośnie z malejącą energią. I to jest dokładnie to, co byśmy oczekiwali do tego rezonansu. Tu są policzone błędy, niepewności statystyczne. Wygląda na to bardzo wszystko ładnie, ale znowuż ten efekt jest bardzo minimalny. To nie było tak łatwo to znaleźć, prawda? To jest dosyć ciężka praca, spędzanie wielu godzin, nocy w laboratorium. I ostatnio jest, pokażę już Państwu ostatni taki nasz wynik eksperymentalny, który miesiąc, 2 miesiące otrzymaliśmy temu, żeby jeszcze bardziej wzmocnić i zobaczyć, jak ten efekt wygląda. Jeszcze grubszą folię włożyliśmy przed ten detektor, żeby ta linia trytonowa była rzeczywiście w pełni absorbowana. Już tylko jest linia protonowa. Tutaj widzicie Państwo to fioletowe widmo eksperymentalne. Jest ta linia protonowa, która już normalnie te protony mają 3 megaelektronowolty, a po przejściu przez tą folię już tylko 1,5 megaelektronowoltów. I tam przy małych energiach, to jest numer kanału tutaj odpowiada, widzimy maksimum, duża liczba zliczeń, tylko że to było mierzone przy wyższych energiach 20 kiloelektronowoltów, czyli ten przekrój czynny tam był znacznie wyższy, więc dlatego mamy liczbę zliczeń znacznie większą. I to odpowiada symulacjom w programie JANT-4, który podobną linię przewiduje, jeżeli rzeczywiście są emitowane elektrony, które mają energię od 0 aż do 24 megaelektronowoltów. I one widzimy w naszym detektorze krzemowym, który ma grubość 2 mm. To wszystko trzeba oczywiście zasymulować, całą geometrię detekcyjną i wtedy możemy porównać, że coś takiego rzeczywiście widzimy. I teraz już chyba każdy nie ma chyba wątpliwości. To już nie jest kwestia statystyki tutaj więcej. Widzimy, że rzeczywiście ta liczba elektronów, które mierzymy, rzeczywiście to są elektrony, tak? Które nie są zaabsorbowane w grubej folii przed detektorem, tylko ją przechodzą. One pokazują się w tym miejscu, które byśmy oczekiwali dla tego typu przejścia. To jest jakby dowód końcowy na to, że taki rezonans musi istnieć i to jest ten brakujący kamyczek do wyjaśnienia fuzji deuter-deuter w temperaturach pokojowych. Tak przynajmniej się wydaje. Tak? Zobaczymy, czy to, bo to wiadomo, to jest nasz wynik i teraz podobne wyniki muszą otrzymać inne laboratoria, używając innych eksperymentalnych układów. No zobaczymy, czy to tak będzie, ale wszystko wskazuje na to, że mamy wyjaśnienie zimnej fuzji. Tak? Jeszcze raz. Electron screening. Tutaj, znaczy, to wszystko jest po angielsku, ale ja to używam właśnie przy różnych sytuacjach, więc tutaj mamy ten ekranowanie elektronowe, które siła tego ekranowania może się zmieniać między 100 a 500 elektronowoltów i to zależy od tego, jakie mamy defekty kryształowe w tych naszych metalowych tarczach. To też wykryliśmy ostatnio, że właśnie defekty krystaliczne, a specjalnie chodzi o wakancje, które się tam tworzą, powodują, że właśnie raz ten efekt jest słabszy, jest silniejszy i możemy sterować reakcjami jądrowymi w ten sposób, że mamy pewną konkretną liczbę defektów w naszej tarczy i możemy mieć
przekroje czynne, które są o wiele rzędów wielkości większe bądź mniejsze. To jest też marzenie fizyków, żeby sterować przekrojami czynnymi reakcji jądrowych. My możemy teraz to robić. Wiemy, jak to funkcjonuje. A druga rzecz to jest, nazywa się rezonans progowy, bo on jest bardzo blisko przy energiach prawie zerowych, czyli taki progowy rezonans powoduje, że mam dodatkowe wzmocnienie i że te współczynniki rozgałęzienia, czyli zmiana siły konkretnych kanałów reakcji może nastąpić. Tak? Tutaj jest odniesienie do detekcji elektronów, pozytronów, to już o tym nie będę bardzo mówił, więcej mówię, to już pomału się zbliżamy się do końca, ale jest nie koniec tej całej historii. To jest może początek, bo się okazuje, tak jak już powiedziałem na samym początku, że w różnych eksperymentach ludzie mierzą nadwyżkę energii też w reakcjach proton-proton. Oczywiście nie wiemy, czy to jest proton-proton, czy te protony oddziałują z czym innym, ale takie najbardziej prawdopodobne reakcyjne jest proton-proton idący w kierunku deuteronu i on rozpada się przez emisję pozytronu i neutrina. To jest taka podstawowa reakcja, czy tam druga PET, która odbywa się w środku naszej gwiazdy, naszego Słońca. Ona decyduje, jak szybko się spala wodór w HEL-4, bo ta reakcja ma bardzo mały przekrój czynny, bardzo mało prawdopodobna, bo gdyby miała troszeczkę, bo to jest oddziaływanie słabe, tutaj wielostopniowa, dwustopniowa reakcja, jeszcze oddziaływanie słabe, więc przekrój czynny jest super mały. Ale dzięki temu nasza gwiazda żyje nie 100 milionów lat, by nie było szans, żeby stworzyć życia na naszej planecie. Ona będzie żyła jeszcze następne 4 miliardy lat. Tak, to właśnie dzięki tej pierwszej reakcji, która jest początkiem takiego łańcucha spalania wodoru w HEL-4 w naszej gwiaździe. Tylko problem jest taki, że nikt tej reakcji nie zmierzył. Ona jest tak mało prawdopodobna, że nikt eksperymentalnie jej nie zmierzył. To są te przekroje czynne, które znamy, są wynikiem pewnych teoretycznych obliczeń modelowych i ona jest naprawdę bardzo słaba. To jak to jest możliwe, że w temperaturach pokojowych coś takiego może być widoczne, a przy akceleratorach tego nikt nie zmierzy? Tak? To jest następna zagadka, którą mamy, ale może jest inne rozwiązanie, może w takich eksperymentach zawsze jak używamy czystego wodoru, to jest pewna domieszka deuteru. I wtedy jest reakcja proton plus deuter i wtedy to nie jest oddziaływanie słabe, tylko elektromagnetyczne, które jest znacznie silniejsze i przekroje są znacznie wyższe, ale mimo wszystko bardzo małe, znacznie mniejsze niż DD, to co Państwo mówiłem wcześniej. Więc sytuacja jest, wydaje się, że doszliśmy do jakiegoś punktu, gdzie możemy już myśleć o zastosowaniu takim praktycznym, mówieniu o nowym źródle energii, tak? Bo w wielu eksperymentach w naszym konsorcjum już była stwierdzona ta nadwyżka energii. Teraz budujemy duży reaktor, gdzie dużo materiałów wstawimy tam powiedzmy aż do kilograma i wtedy będzie, mamy nadzieję, że będziemy widzieć kilowaty, nie waty, tak? Energii. To jest to, co w tym roku chcemy zaobserwować. Zobaczymy, czy się uda, bo im więcej materiału, tym więcej będzie energii. To też jest wskazówka, że rzeczywiście wszystko odbywa się tak, jak myślimy, że to nie jest jakaś dodatkowe źródło energii, nie wiem, chemiczne gdzieś wodór jest absorbowany, produkuje się też ciepło, to muszą być reakcje jądrowe. No i jeszcze, co jest ważne, nie wystarczy mierzyć ciepło w temperaturach pokojowych, tylko musimy widzieć produkty reakcji jądrowych, czyli w naszym przypadku deuter-deuter musimy widzieć elektrony, pozytrony. I to jest też nasz cel w tym roku, żeby właśnie w takich eksperymentach, powiedzmy w temperaturach pokojowych, gazowych, zobaczyć te elektrony, pozytrony, tak jak widzieliśmy w tych eksperymentach przy ekstremalnie niskich energiach, bo 5-10 kiloelektronowoltów dla energii, dla fizyki jądrowej to jest ekstremalnie niska energia. To już nikt nie zejdzie niżej. My jesteśmy mistrzami świata, jeżeli chodzi o te najniższe energie tutaj. Tak? To już nikt nie zejdzie niżej, bo te przekroje czynne tak szybko spadają. Ale chcemy pójść w stronę energii termalnych, tak? Zobaczyć, co się dzieje przy 25-30 milielektronowoltach. To jest to, co chcemy w tym roku zobaczyć. To są osoby, które jest nasza grupa, taka międzynarodowa grupa
właśnie w Elbrusie, którą tutaj Państwu chciałem przedstawić. Raków Dubaj, Gokul Blas, Mateusz Kaszmarski, Agata Kowalska, Natalia Targoślęczka, Mathieu Wala i moja osoba. Działamy tutaj tak, te laboratoria Elbrusa są nie tutaj w budynku, tylko przy ulicy Żubrów, kawałeczek stąd, pieszo 15 minut, ale to dobrze dla zdrowia od czasu do czasu się przejść. I jeszcze ostatni slajd. Zapraszam wszystkich na dużą konferencję, którą organizujemy w tym roku, w ostatnim tygodniu sierpnia w Szczecinie. Będziemy organizować takie duże, publiczne wykłady, które będą się odbywać na zamku, w Operze na Zamku. Tam jest sala, która liczy 450 osób. Liczymy, że będzie 150 do 200 osób uczestników tej konferencji, ale w zasadzie wszystkich ze Szczecina, albo spoza Szczecina, zapraszamy na te otwarte wykłady, gdzie będziemy mówić zarówno o kosmologii, ale także o historii fuzji jądrowej, gdzie przyjedzie no, taka przodająca osoba z MIT i nam może troszeczkę dokładnie opowie o tej historii, która jest naprawdę super ciekawa, bo no, są niesamowite różne eksperymenty, ludzie już widzą, już tłumaczą fuzję jądrową, że wszystko funkcjonuje, a potem się okazuje, że to są szumy, że to nie jest tak, że problemy są różnego rodzaju. Tak? Department of Energy zajmował się tym problemem wielokrotnie, więc to był 92 rok, kiedy odrzucono no, pomysł o badaniu fuzji jądrowej, a potem, ponieważ wyniki były takie zachęcające, był drugi wniosek w 2004 roku, gdzie stwierdzono, że jeden z najlepszych metod badania fuzji jądrowej to jest właśnie metoda akceleratorowa, taką jak my tutaj tłumaczymy. I małe takie eksperymenty były jakby no, finansowane, ale w bardzo małym zakresie. No a teraz w Stanach Zjednoczonych mamy trzeci turnus jakby i najlepsze uniwersytety, najlepsze grupy badawcze tym się będą zajmować. Także to jest krótko i dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że nie znudziłem Państwa. Trochę długo mówiłem.